Azul, ansuf yis-wen, wansuf yis-kent ɣer tedwilt-nneɣ, tadwilt-nwen, tadwilt isallen ineggura, iwumi neqqar zik Micro ouvert, asawaḍ yelli, neqqar-as diɣen iswi n JSK, zzman, nbeddel-as en fonction n wayen i nqeddec. S lferḥ d ameqqran i d-uɣaleɣ ɣur-wen bac ad d-nawi kra isallen n wass-akini, ayen d-yerran lwelha, ama d ayen yeɛnan la JSK, ama d ayen yeɛnan idles akked wayen nniḍen. Ad neqqim akka yid-wen, surfut-aɣ kan, nexdem un petit retard ɣef n kra n 10 ddqayeq à peu près. Ad wen-iniɣ ṣṣeḥ, yeɛni, ur nseffareɣ ara, nexdem, nerra-d l'émission ɣef 7 n tmeddit, ɣef 7 n yiḍ, bac ad neddu i lebɣi i wid i d-yennan belli tadwilt-agi ilaq ad d-tuɣal akkagi, axaṭer llan wid ur zmiren ara ad ɛeẓẓren deg yiḍ, nenna-yas ad tt-id-nqerreb ɣef 7. Xas yeɛni ur yi-twulem ara nekkini, axaṭer d taswiɛt ideg i d-ɣellin isallen, lweqt ideg nekkni ad nili en direct, donc yettɛar bac ad d-nheggi, ad d-naweḍ di lweqt ɣef 7. Donc xas ur d-nelli ara ɣef 7, ilaq ad teẓrem belli tadwilt ad d-tili ḥaca ma neɛya. Akken neqqar, ad d-tili daymen, ya minimum, ma ulac akk ad d-nawi asali neɣ ad d-nsellem fell-awen, wa newwet ad nɛeddi. D acu i d isallen n wass-akini? Tamezwarut akka d-tettwalim ɣer deffir-i, d Ɛmara Swayeḥ, qqaren-as Ɛmara, isem-is n ṣṣeḥ Ɛmara Swayeḥ. D'ailleurs, ad terzum ɣer la base de données n, amek i s-qqaren, la Ligue de football professionnel, ad tafem belli isem-is Ɛmara Swayeḥ. I usleɣmay n terbaɛt-nneɣ, terbaɛt n la JSK, i tettwalim akka dakini, donc yuɣal-d bac ad iheggi timlilit akini i d-itteddun, bien sûr, timlilit contre Lemdeyya. Donc yuɣal-d, la JSK s yiman-is i t-id-yanonsin. Donc timlilit normalement ad tishil la JSK, newwi-d awal déjà fell-as. D acu kan, ad d-nuɣal ɣef wayakini umbeɛd. Tura bɣiɣ ad d-nawi ɣef yiwet taluft diɣenni i d-iffɣen di la JSK ass-akini, d ayen yeɛnan surtout akal-nni i d-izgan di Lwad Ɛisi, anda niqal ad xedmen un centre de formation, yeqwa lhedra bac ad ssalin dinna un centre de formation i la JSK. Iban-d ulac akal-nni, ur tettales ara la JSK. D ayen i d-yenna Yazid Yarican di tiliẓri Lheddaf TV. Yenna-d, yesteqsa lwali n Tizi Uzzu ɣef le terrain-nni. Lwali yenna-yas-id, ur tesɛam ara lkaɣeḍ, ur yelli ara kra lkaɣeḍ belli akal-nni n la JSK. Lmeɛna-s, akal-nni mazal-it, ɛla ḥsab isallen i nesla uqbel, bab-is aḥeqqani uqbel, wa ad yili d tanemhalt n waman, la direction de l'hydraulique. Donc voilà, yewwi-d awal, wwiɣ-d l'enregistrement sonore-nni, nenna-yas ad wen-t-id-nesɛeddi quand même, ad as-id-teslem d acu i d-yenna exactement Yazid Yarican di l'émission i d-yettilin di Lbilad, Lbilad i s-qqaren, tiliẓri Lbilad, meɛrufet, c'est une émission d lɛali-tt. Ad nsel i ṣṣut d acu i d-yenna exactement Mass Yazid Yarican. باش يكون في علم أنصار شبيبة القبائل اللي راح نهضرها اليوم، أن le centre de formation كان وهمي. نقول الوهمي ولا centre de formation اللي نضت عليه هذيك الأخرى. أنا شخصيا كان عندي لقاء مع والي الولاية، ونقدر نصرح لكم بلي ما كاين حتى terrain وما كاين أي عقد رسمي باسم شبيبة القبائل. C'est clair et net, akka i d-teslam, donc ur tesɛi ara la JSK kra lkaɣeḍ, akka t-id-yenna Yazid Yarican, yenna-ak il y a aucun terrain, d ayen i ɣur yessaweḍ imi yemlal d lwali n Tizi Uzzu. Lweqt ideg akken teẓram, ma tecfam, tella-d une opération d tameqqrant anda i d-yerza Mass Rebrab ar dinna, akka d-tettwalim ɣer deffir-i. Donc voilà, asmi i ruḥen ar dinna, wwin-d leblanat, akka dakini, d leblanat dakini, sken-as-id leblanat, le centre de formation, amek tura, d acu yezmer ad t-id-yini yiwen, dakini yewwi-d awal Mass Isɛed Rebrab, dinna, deg umkan-nni, akka tettwalim yettbin-d uselway aqdim n terbaɛt n la JSK, Mass Crif Mellal. I lweqt-nni, donc, yella-d, yewwi-d awal, yeqwa deg yimir ar tura, yeqwa wawal ɣef le centre de formation akini, i lweqt ideg akka i wen-id-iniɣ, ad nɛiwed ad as-id-nsel, ma tebɣam, i Mass Yazid Yarican ɣef, surfet-iyi, ad nɛiwed ad as-id-nsel d acu i d-yenna. باش يكون في علم أنصار شبيبة القبائل، حنا راح نهضرها اليوم، أن le centre de formation اللي كان، الوهمي. نقول الوهمي ولا centre de formation اللي ناضت عليه هذيك الأخرى. أنا شخصيا كان عندي لقاء مع والي الولاية، ونقدر نصرح لكم بلي ما كاين حتى terrain وما كاين أي عقد رسمي باسم شبيبة القبائل. Voilà, c'est clair et net, akka t-id-yenna, donc, Mass Yazid Yarican, yenna-ak ur yelli lɛeqd, yerna yenna umbeɛd, yenna-d ur tesɛi ara terbaɛt n la JSK, ur tesɛa aucun lot de terrain légal, ines s lekwaɣeḍ u kullec. Donc voilà, d tamsalt i vraiment yuqmen, i fi d-yeqwa lhedra, bien sûr, yeqwa-d lhedra di les réseaux sociaux. D acu kan, tura ur neẓri ara, balak akka kra n wussan ad d-ibin kra, axaṭer diɣenni, imi ara twaliḍ akkenni leblanat-nni, imi ara twaliḍ les détails, les plans-nni, amek i d-ḍran, amek i ten-id-xedmen, amek i ttwaxedmen, ad yeɛreḍ bac ad as-yini yiwen ur d-llan ara kan akka lekwaɣeḍ-nni. Donc, d acu, uqbel nsel belli yella ẓẓayet la procédure, l'administration, et cetera, et cetera. Dayen, d aya i neẓra deg yimir ar tura. Neẓra belli la procédure ẓẓayet cwiya. Voilà. Ad iniɣ tanemmirt i wid i d-ikecmen yid-neɣ, lɛeslama-nwen akken ma tellam. Walaɣ dihna Ɛmer, tanemmirt-ik a Ɛmer, lɛeslama-k, JSK Amaziɣ Saɛid Ɛli, la Normandie, lɛeslama-k a Ɛli, j'espère ad tessiwleḍ a Ɛli, hein, attention, hein, il faut, melmi tebɣiḍ ad tessiwleḍ, i tura tzemreḍ ad tessiwleḍ, hein. Donc, ha-tt-a lḥala amek i d-teḍra, d ayen yessewhamen, amek akkit yeḍra unatni, bla ccek akka kra n wussan ad d-yeffeɣ wayen nniḍen, soit ça va contredire, neɣ ça va confirmer belli llan lekwaɣeḍ, anda-ten lekwaɣeḍ, ma llan lekwaɣeḍ anda-ten, amek, mais yeṣɛeb cwiya yiwen ad d-yini llan lekwaɣeḍ, ticki ma yella dɣa lwali iwekked-it-id akkagi, axaṭer netta yesɛa afus n l'administration, yezmer ad iẓer kul timsal amek i llant. Voilà, donc le centre de formation i lweqt niqal heddren, Malik Azlaf, yenna-yas d nekk ara yestkelfen s le centre de formation akini, d nekk ara t-ixedmen, yenna-yas, yewwi-d awal fell-as Malik Azlaf, d yiwen uɛeggal, le conseil d'administration n la JSK. Nesla aṭas les déclarations i d-yellan ɣef le centre de formation akini, meɛna ar tura ulac jdid. Yella-d yiwet lḥaǧa, wa wen-tt-id-confirmiɣ, nesla-yas i Mass Isɛad Rebrab, yenna-d bac ad bduɣ lxedma i le terrain akini, ilaq di lmezwir neɣ di tazwara, ilaq ad d-yettwaxdem ubrid ayamma d dinna, ayamma d centre de formation-nni. Rziɣ nekk s yiman-iw ar umkan-nni, yettwaxdem, d taɣiwant n Tizi Uzzu i t-ixedmen, parce que ça relève de la responsabilité de la commune de Tizi Uzzu, yettwaxdem ammi d le centre-nni, goudronné, akken qqaren akkenni, s le tapis, yecbeḥ u kullec. Meɛna kullec yeqqim akkenni. Tella akkagi des signes belli n la JSK, mais amek, ur neẓri ara. Donc, d wakini kan i d asali i d-yerran lwelha, akked diɣen d tuɣalin n Mass Ɛmara Swayeḥ bac ad ibedd ar terbaɛt-ines, tarbaɛt-nneɣ, tarbaɛt n la Jeunesse Sportive de Kabylie. Qqimet-d yid-neɣ ad nkemmel isallen nniḍen i d-nḥawec ass-akini. Ayen i d-yerran lwelha ass-agi diɣenni d le communiqué-agi-nni i d-texdem d terbaɛt n CRB, anda, donc, Ccabab Lwezdad yessufeɣ-d ulɣu anda d-yenna belli imi iwala tarbaɛt n Sṭif tesɛa kra iɣeblan, ladɣa tedrimt, CRB d nettat ara ixellṣen timesrifegt ara yerzun alamma d l'Afrique du Sud, anda ad turar, akken teẓram, akka ciṭuḥ ad d-nawi wid wara turar, normalement ad turar Sṭif, ad terzu l'Afrique du Sud, ad turar nettat d Amazulu. Amazulu ad turar ass n lǧemɛa, 25 furar, ɣef 5 n tmeddit. D CRB ara tt-ixellṣen timesrifegt spéciale beddemma ara yawin tarbaɛt n Sṭif ad tt-id-terr. Voilà, c'est un acte de solidarité, xas tettkellif, akken teẓram, ar Botswana tkellef i la JSK kter n 4 imelyaren, u d CRB, donc, ad déboursi akka 4 imelyaren, ad tɛiwen l'Entente de Sétif, ad d-nini, c'est un geste très fort, c'est un geste formidable, d lɛali-t, ma ulac akken qqaren zik, ma ulac akk-ya, ur zmir ara, ama d lebɣi tirebbuyaɛ, ad ttemɛawanent, ad ttemyerḍalent idrimen, ad ttemyexlaṣent des services, d lɛali lḥaǧa am takini. D acu kan, nekkini nniɣ-t-id déjà uqbel ayakini, tamsalt akini n les déplacements n trebbuyaɛ ɣer Tefriqt, amer d lebɣi, d ssrabes n ddewla neɣ la FAF, d nettat ara yestkelfen yes. Au moins en partie, ilaq au moins la FAF neɣ le ministère de la Jeunesse et des Sports, c'est lui qui doit prendre en charge les déplacements, au moins les vols, les vols uniquement, les déplacements en Afrique. Pourquoi ? Ad t-id-iniɣ s trumit, je le dis en français, balak ad t-id-slen wiyaḍ, peut-être qu'on m'écoutera, parce que quelque part, la JSK, l'Entente de Sétif, le Chabab Belouizdad, Ou une autre équipe, lorsqu'elle se déplace en Afrique, finalement, elle représente l'Algérie, c'est comme l'équipe nationale. Sauf que c'est un club. Donc, puisqu'on prend en charge l'équipe nationale dans ses déplacements, pourquoi elle représente le pays, mais même ces équipes, elles représentent le pays également. Donc, la moindre des choses, on doit atténuer, au moins atténuer. Si on ne peut pas payer tout le vol, on doit atténuer, disons, 80 % de la valeur du vol spécial de chaque équipe. Donc, ad t-id-ɛawdeɣ s teqbaylit, s tmaziɣt. Imi ara terzu la JSK neɣ Lmuludya n Lezzayer neɣ l'Entente de Sétif neɣ CRB, ad turar deg inurar n Tefriqt, ur tettreprésente ara kan tama ideg i tella, neɣ tamnaḍt ideg i tella, neɣ tamdint ideg i tella, tettreprésente tamurt n Lezzayer. Donc, puisque ad treprésente tamurt n Lezzayer, imi ddewla tettɛawan tarbaɛt taɣelnawt, tettreprésente tamurt n Lezzayer. Amek tinna ad tt-ɛiwnen tid ticki d tirebbuyaɛ ur tent-ttɛawanen ara, mer d lebɣi, ma ulac akya, ad sen-xellṣen, ad sen-nini 80% n la valeur du vol, bac ad d-sneqsen deg umeṣruf n terbaɛt, imi ara terzu ɣer tmura n Tefriqt, ad ikint dinna. Donc, voilà, mais akka déjà, le geste akini yexdem le CRB, c'est un geste d lɛali, ad ikcem di ttarix, hein. C'est un geste très fort, ad yekcem di ttarix, ad yekcem deg umezruy, imi akkagi tarbaɛt ad tɛiwen tayeḍ, xaṭer, c'est vrai, CRB tesɛa ttawilat, tesɛa takebbanit deffir-s i tt-yettɛawanen, ibedden ɣur-s, bien sûr, nettat, akka am l'USMA, akka am Lmuludya n Lezzayer. Donc, puisque Sṭif akini neɣ akka am la JSK ur sɛant ara tirebbuyaɛ, ur sɛant ara tikebbaniyin tiɣelnawin deffir-nsent, ilaq ad ttemɛawanent, ma ulac ad ttemɛawanent akkagi. C'est une bonne chose, donc on salue le geste du CRB envers donc l'Entente de Sétif. Bien sûr, diɣenni nettmenni i Sṭif ad d-terbeḥ dihina, ad d-tuɣal dihina s la victoire. Dɣa ad d-awiɣ timliliyin i d-itteddun akka gar-aneɣ kra n wussan kan. Sṭif dɣa ad turar ass n 25 furar akini, ass n lǧemɛa, dihina di l'Afrique du Sud, di tama anda tella terbaɛt-agi Amazulu, ad urarent nettat d Sṭif ɣef 5 n tmeddit. Ma d CRB, CRB nettat ad terzu ɣer Galaxy, Galaxy di Botswana, d tamurt n Botswana. Donc CRB ad terzu ɣer Galaxy, mi aqrab n Botswana, zemrent ad ddaklent imahat di terbaɛt, di le vol spécial akini, d acu ad mrajunt 24 tsaɛtin kan wway gar-asent, zemrent ad ddaklent, pourquoi pas. CRB ilaq ad truḥ yiwen wass d'avance par rapport ar Sṭif, imi CRB nettat ad turar ass n ssebt. U Sṭif ad terju dinna, ayma tuɣal-d, ayma turar timlilit-ines, CRB ad turar ass n ssebt 26 furar ɣef 5 n tmeddit. Di tama-s, tarbaɛt de la Coupe de la CAF, tarbaɛt la JS Saoura ad terzu ɣer Al Ittihad ass n lḥedd 27 furar ɣef 5 n tmeddit. Donc, voilà, tlata trebbuyaɛ akini, akka teẓram, malheureusement, la JSK télimini di la compétition akini. Voilà d acu i bɣiɣ ad t-id-iniɣ, balak kan ad d-uɣaleɣ ɣer trebbuyaɛ d Ɛli i d-yessawalen. Azul a Ɛli, lɛeslama-k a Ɛli. Ala, ɛeslama-k a Ɛli, ur k-in-nesla ara, tella tesɛedday-d lmuziga, ur k-in-nesla ara azul i d-tenniḍ, ɛiwed-itt-id. Nniɣ-ak azul akk fell-awen a Dda Muḥend, dinna di tmurt n Leqbayel. Iḥemmlen JSK. Ala, ɛeslama-k, amek i tettili la Normandie? Ça va, là, ça va, d asemmiḍ, d asemmiḍ, d agu, d agu daymen, ṣafi, acḥal agu nwali iṭij, nesqeḍ ma nwali iṭij ar dinna. Oui, oui. Ben, nekkni d akini, ṣṣbeḥ akini kkreɣ-d, imi ffɣeɣ ṣṣbeḥ zik, ɣef 6, 6:30 akkenni, iɛedda-d wagu chargé, s-tiniḍ yewwi-d adfel, s-tiniḍ yewwi-d les glaçons n udfel iwsawen. Mais ur d-teɣli ara ula d tiqit. Voilà. Dagi daymen akken, dagi deg unebdu icebbeḥ Rebbi, ulac i d-ijreq ara yiṭij baqi. Wallah, ttqerrib cwiya, Ɛli, ttqerrib cwiya ar umikru, ma ulac ur k-in-nsell ara mliḥ, nekk ur k-in-selleɣ ara mliḥ, ma ulac. Nniɣ-ak-id, ḥseb deg unebdu-nni ulac iṭij, d asigna daymen. Ula d kunwi. Ageffur ulac, mi, ah oui, dagi toujours d asigna dagi, ulac iṭij. Iṭij dagi nettwali-t kan ar dinna. Mais yewwet-d ciṭuḥ. Yewwet-d kra ugeffur, yewwet wedfel, neɣ ur yewwit ara aseggas-a? Adfel ulac, mais ageffur yewwet, ageffur yewwet, ageffur presque tout le temps yekkat. Oui. Surtout deg yiḍ yekkat ugeffur. Mais adfel aseggas-agi ulac, aseggas-agi ixuṣ. Aseggas-agi, même akk dagi akk l'Île-de-France i merra ulac. Ah oui. Donc, deg idurar i merra, lǧiha-yin akk merra idurar yewwet. Mais dagini ulac. Dagi Normandie neɣ Paris. Rnu dagi Normandie ur tettaṭṭaf ara aṭas udfel. Ah oui. Acuɣer? Acuɣer? Rnu qrib ɣer Paris, mais ur tettaṭṭaf ara. Iban ara tafeḍ, puisque qrib ɣer lebḥer, neɣ iban ara. Mais ça fait acḥal-agi yella dagi ad iwet udfel. Ama waqila 50 kilomètres ɣef dagini, xas ad iwet dagini, mais yettaṭṭaf ara. Oui. Akka waḥed 3 swayeɛ, 4 swayeɛ ad ifsi. Twalaḍ? Ad idisparaît. Mais llan idurar dinna, la Normandie, la Normandie, llan idurar quand même. Ah oui, llan idurar dagi, ma teqqimeḍ dagi, ad k-icebbi Rebbi, aql-ik-id di tmurt n Leqbayel. Ah oui, nniɣ-ak-id llan imukan dagini ma leḥḥuɣ, yettcebbi Rebbi, leḥḥuɣ deg ubrid n Friḥa, akk Iɛeẓẓugen et tout ça. Iɛerqiben i merra. Oui. Yettcabi mliḥ ar tmurt n Leqbayel dagini. Llan idurar, llant leɣwabi, ad twaliḍ leɣwabi. Même iberdan akka d imecṭaḥ, nniɣ-ak-d d irqaqen iberdan. Ama tleḥḥuḍ dinna ɣur-neɣ akk i tudrin, akk les virages, ad terǧuḍ ad d-tayes tkeṛṛust bac ad tṣubbeḍ. Yettcabi mliḥ ar tmurt n Leqbayel dagi. Voilà. C'est pour ça ḥemmleɣ la région. Oui. Ḥemmleɣ mliḥ la région. Axaṭer tettcabi mliḥ ar tmurt n Leqbayel. Iba, ad nuɣal ar tɣeṭṭen-nneɣ, akken qqaren. D acu i twalaḍ, a Ɛli, i temsalt-akini, le terrain-nni n Wad Ɛisi, finalement, mačči d ayla n la JSK, ɛla ḥsab Yarican. Existe ara. Ɛla ḥsab-ines, existe ara terrain-nni, donc d awal kan. Yenna-ak hedreɣ d lwali, yehder fell-as d lwali, yenna-ak ulac, yenna aucun acte légal belli n la JSK. Mais amek quand même, malgré ça, tella toute une opération médiatique, wwin-d lblanat, wwin-d ayen, c'est pas possible, hein. Yenna jmiɛ. Hein? Ouais. Yenna jmiɛ, tout ça, mais finalement, ulac. Voilà, c'est d leɛǧeb, neɣ xaṭi, d leɛǧeb. Ah, ya d akken i leɛǧeb, ya d akken ṣṣeḥ. Wallah, ma iban apa tamnaḍt akk, ur d-nufi ara amkan am lɛebd, yeɛni, franchement. Wallah, nekkini ad k-d-iniɣ ṣṣeḥ, nekkini ad k-d-iniɣ ṣṣeḥ, ḥemmleɣ kan JSK. Lɛibad ad k-d-iniɣ ṣṣeḥ, actuellement, ya ara tamneḍ bnadem. Ur d-uqal ara deg wayen nniḍen. Non, mais meḥsub akka, cfiɣ rziɣ ar dinna, ṣewwreɣ-d, uqmeɣ-d ayen, mbeɛd finalement, ziɣ-nni c'est pas un terrain n la JSK. C'est pas. D acu ay awen-, ma terḍiḍ ad yerr bnadem di lmux-is, d acu ay awen-, un terrain n la JSK ar win n dinna. Yezmer ad tesɛu la JSK un terrain di Tizi Wezzu akk, les côtés akk Tizi. Balak. Yella. Yesɛa win n tira la gestion, ar win n dinna, yeɛni, après, finalement, ur existe ara le terrain n la JSK dinna, ur existe le centre de formation. Voilà, ur existe wacemma. Wala leɛǧayeb, tessexlaɛ ddeɛwa, mi ara tesleḍ akkagi, ad txelɛeḍ, ad s-tiniḍ, amek akka? Eh, bien sûr. Waya, raḥu, akken qqaren imezwura. Bien sûr, tessewham, franchement, c'est la JSK tagini, c'est un région, il faut, ini-d ayen yellan, ur d-qqar ara ayen ur nelli ara. Ini-d, voilà, yella waya, yella waya, yella waya. Mačči après azekka, même les supporters, après, ur seɛɛun ara laman. Même laman ad sen-iruḥ. Wacu, ma tefkeḍ laman akka? Yiwen ad k-yini ulac, yiwen ur yella. Yernu l'interaction, lancé-d même point de les papiers, tout ça, mazal kan ad démarrer, ttraǧun kan ad yekfu le confinement, ad démarrer le terrain. Yettban les papiers point-nni. Iruḥ même winnat, Rebrab, pour la première fois, iruḥ pour un projet pareil, iḥḍer-d, ihḍer-d, yenna-d amek yettwali tamsalt, umbeɛd finalement, rien, c'est pas normal. Rebrab, winna tura, winna, c'est am nekkni, c'est un supporter, ad s-inin, voilà, yella dagi winnat, obligé, iruḥ ihḍer, c'est pas de sa faute, tettban. Oui, oui, bien sûr. Balak, dɣa bṣaḥ, balak, mais non, yeɛni, ma ara twaliḍ une grande opération akka am tinna, médiatique, hedṛen-d fell-as iǧernanen, iɣmisen akkit, tiliẓri, umbeɛd ulac, finalement, le terrain-nni n'appartient pas à la JSK, hein, c'est un peu bizarre. C'est très bizarre, très bizarre, et c'est dommage, c'est dommage pour un club comme la JSK. Oui. Teffeɣ meḥsub-ik yeḥwaǧ pareil, d lɛib quand même, d lɛib. Absolument. Franchement, kini tettɣiḍ-iyi aṭas la JSK, tellement kini ḥemmleɣ la JSK, kini ak-d-iniɣ ṣṣeḥ, d la JSK i ḥemmleɣ. Ayen nniḍen ur ɣ-d-uqiɛ ara. Ttrespektiɣ, ttrespektiɣ lɛibad i ḥemmleɣ. Tesɛiḍ lḥeqq. Kini ḥemmleɣ la JSK, kini lmuhim ad twiɣ la JSK terbeḥ, tettawi-d les titres, après lɛibad nniḍen ttrespektiɣ-ten, kul yiwen s leqder-is, kul yiwen s lḥerma-ines, voilà. Bon, ad nuɣal à les joueurs, oui, oui. Ayen nniḍen ibeɛda. Oui, oui. Ẓriɣ wara-yas. Oui. Ad nuɣal ar tuɣalin n Suyad. D acu i tettwaliḍ deg-s? Sbeḥ-ik ad d-uɣaleɣ kan cwiya ar centre de formation, kini ak-d-iniɣ ṣṣeḥ, franchement, tikti-inu. Nekkini pour la JSK, un centre de formation, c'est pas très important. Un centre de formation. Pour la JSK, comme la JSK, s'occuper de imecṭaḥ, les jeunes catégories, ad sen-d-tawiḍ un bon formateur, ad iformi, ad tessalayeḍ les joueurs, ad sen-tettakeḍ les chances ad leɛben en première division. C'est l'essentiel, parce que JSK, Dda Muḥend, nehḍer-it déjà plusieurs fois, nna wi t-id-ihḍren, ifni yiwen, c'est un grand entraîneur, yeṭṭef l'équipe nationale, yeṭṭef déjà JSK, espèce Senjaq. Oui. Un club comme la JSK, c'est un club de titre, xaṭer parce que ma tleɛbeḍ, imagine-toi tura, ad nefk un exemple, Paradou. Paradou tezmer ad tleɛb la Coupe d'Afrique, neɣ la Coupe d'Afrique, neɣ ad tawi championnat, neɣ ad tawi la Coupe d'Algérie. Paradou tura. Attan aseggas-agi-nni, les joueurs akk i fi tleɛb ilindi ruḥen i merra. Aseggas-agi-nni atan tformi-d wiyiḍ, ad leɛben, anida ttayen diɣ ciṭuḥ, ciṭuḥ, mi tfuk la saison-agi diɣ. Ad setta, sebɛa les joueurs, diɣ ad ruḥen diɣ qabel rebelote. Oui. Yettsemma ccɣel tebḥirt, ad teẓẓuḍ, ad tekkseḍ, ad teznuzuyeḍ. Yernu nitni diɣenni, akka am Paradou, ur sɛan ara une base populaire ara sen-yegzijin, ilaq ad nesɛu l'équipe, et cetera. Ara la pression widak a Dda Muḥend. Voilà. Am nekkini, par exemple, nekkini ad ttwaliɣ akken znuzuyen les joueurs. Ad waliɣ texṣer Tizi Uzzu, neɣ aucun titre, neɣ ur nettwali ara le drapeau JSK, neɣ le drapeau algérien di l'Afrique. Ça fait mal, hein. C'est vrai. Nekk préfère ad waliɣ ad tleɛb la Coupe d'Afrique, neɣ ad teznuzuy les joueurs. Nekkini les joueurs, ça m'intéresse pas, nekkini les joueurs. Oui. Ad teznuzuy, c'est vrai, tura, un joueur ad yerbeḥ le club, ma c'est un joueur ifazen, akka tezzenz-it, iruḥ anda nniḍen, iruḥ dans l'Europe, neɣ iruḥ ad tesfaydi terbaɛt, ad yesfaydi ujewwar-nni. Maɛlic, mais par exemple, ma tessufuɣeḍ ccɣel n l'usine, ad teznuzuyeḍ, ad tessufuɣeḍ, ad teznuzuyeḍ, le club après, ad yettɣimi, ad ntabaɛ kan nekkni s wallen. Nekkini ça m'intéresse pas. Nekkini ḥemmleɣ le club-agi, nekkini xaṭer tanumi di le club-agi, ttabaɛeɣ le club-agi, ki k-d-nniɣ, depuis 90, nekkini kecmeɣ di le club-agi, ḥemmleɣ-t, yettsemma depuis 90, supportiɣ le club-agi, ttruḥuɣ ɣer les stades, ttabaɛeɣ-t. Donc, uɣeɣ tanumi, leɛbeɣ, ttwaliɣ les Coupes d'Afrique, le stress-nni, les finales, le stress-nni, les demi-finales et tout ça. Après, kili ad tt-id-terreḍ, ay tettnuzuyeḍ les joueurs, ad terreḍ JSK centre de formation, ad tṛebbiḍ les joueurs, ad tettnuzuyeḍ. Dinna, kili ça m'intéresse pas. C'est pour ça, je casse pas la tête ɣef le centre, ma xedmen, ma xedmen ara. Ad lhin deg imecṭaḥen, c'est vrai, les catégories, lha diɣen akka ad beddlen ɣur-sen. Ad sen-d-awin un bon formateur, les entraîneurs ad beddlen ɣur-sen, ad sen-fken les moyens, akken i ilaq, parce que am Barcelone, am Real Madrid, am PSG, PSG, c'est un centre de formation. Mais tessalayeḍ les joueurs, wid ilaqen ad ten-id-tessalin, tessalayen-ten-id. Mesala les grands clubs au monde, wid ileɛben les titres, wid ileɛben les Ligues des Champions, wid ileɛben akk les compétitions, les grandes compétitions, sɛan les centres de formation, ttawin des bons joueurs nniḍen, anda nniḍen, di Brésil, di l'Argentine, merra, rnun-d wid-nsen, sin tlata-nsen, leɛben les titres. Voilà, jusqu'à qui ad tili, ad fken les moyens i les jeunes, wid nesɛa, ayen nniḍen après, c'est autre chose. Voilà. Tanemmirt, ini-yi-d kan. Ini-yi-d, ad nɛeddi ɣer sujet nniḍen, ur nettezzi ara fell-as wakini aṭas, Ɛli. Ad nɛeddi ɣer sujet nniḍen. Yuɣal-d Suyad. Yuɣal-d Suyad pour 2 années à la JSK. D acu i tettwaliḍ deg-s? La, ak-d-iniɣ la ṣṣeḥ, kili ferḥeɣ, parce que c'est un joueur déjà, le fait yuɣal-d, yebɣa déjà, iḥemmel JSK. Yettsemma yebɣa, déjà netta deg wawal-is, yenna-ak bɣiɣ ad rreɣ lxir i JSK, ɣef wayen i texdem. Ça veut dire d lɛebd yelha mi d-yuɣal. Parce que atan yuɣal-d s iḍarren-is. Donc, daɣen, ttafeɣ nekkini daɣen ad d-yuɣal Ḥemrun, parce que daɣen d yiwen i iḥemmlen le club. Ketbeɣ-ak-id yeɛca un commentaire akkenni. Ḥemrun, ila Ben Yusef, daɣen akit iḥemmel le club, parce que c'est des bons joueurs. C'est des joueurs de qualité, zemreɣ ad k-d-iniɣ. Ixuṣṣ-iten kan cwiya, isem-is, des moyens, ad iqeɛɛed lmux-nsen, c'est des joueurs de qualité, en plus di terrain. En plus, des joueurs i iḥemmlen la JSK, mačči, c'est pas des joueurs am wigi nettwali akka kini par intérêt. Ad iruḥ ar JSK bac akken ad intérêt ad yesɛu isem, après ad iruḥ ad ihder ɣef la JSK mbeɛd. Oui, oui. Ad ruḥen ur d-hdiren ara, ur d-hdiren ara akk. Sɛeddan ayen lɛali neɣ ayen n diri yid-sen. Normalement, win iḥemmlen le club, c'est comme ça. Mačči ad truḥeḍ, mi truḥeḍ dayen, tenṣreḍ aqejjar akken qqaren, après ad d-tehduḍ l'écran ad teqqareḍ wihin, wihin. D JSK akk i sen-igan ismawen, ukan mačči d JSK i sen-yefkan akk ismawen akk i les joueurs-agi-ni, zemreɣ ad k-d-iniɣ, uɣalen ar ubiṭun. Ad leɛben, ad xedmen abiṭun. Grâce i JSK, ilaq JSK-agi-ni, ilaq kul joueur, ilaq ad tt-isers ɣef uqerruy-is. Nekkini ad k-d-iniɣ ṣṣeḥ, le retour n ujwar-agi-ni, lḥaǧa lɛali, yelha mi t-id-rran, c'est un bon joueur, yexdem la saison lɛali i Indi. Ça fait, c'est un joueur, il a 3 ans à la JSK, depuis 2018, il est à la JSK. Donc, yessen axxam, yessen club-agi-ni. Ncallah ad d-uɣalen daɣ wiyaḍ, ad d-rren wid iɛeddan déjà à la JSK, wid yesɛan les qualités, neɣ d yiwen am Ḥemrun, yiwen, surtout Ḥemrun, d yiwen ujwar, meḥsub-ik, iruḥ pas bien, amek i iruḥ. Yettma, il n'est pas mérité ad iruḥ akken. D ṣṣeḥ. Un joueur, ilaq ad s-tefkeḍ cwiya lqima, parce que d yiwen i iḥemmlen l'équipe, d yiwen, xas tḍurr-it, yettwaḍur di teswiɛt n ur d-yenḍiq ara, neɣ ur d-yenni ara. Mais d'ailleurs, même tikwal ad ilɛeb meskin, tikwal ur ilɛeb ara, ur d-yenṭeq ara. Ur d-ixdem ara même pas l'interview, acuɣer ur ilɛib ara, neɣ acuɣer, c'est un capitaine d'équipe, ur ilɛeb ara. Et ncallah ad d-yuɣal, normalement ad d-yuɣal. D'ailleurs, même iḥemmel toujours JSK. Absolument. Twalaɣ-t, même kecmeɣ des fois la page i yesɛa. Ttqerrib ar umikru, a Ɛli, ttqerrib iman-ik ar umikru, parce que tiswiɛin ur k-nsell ara, ur k-nsell ara mliḥ. Voilà. Akid, voilà, c'est un bon joueur, inchallah. Inchallah ad yenǧeḥ, inchallah ad yili am zik, ad d-yefk plus à l'équipe-agi. De toute façon, même les joueurs-nni d-recruter nniḍen, même Buxencuc, aṭas i twala tkritikin Buxencuc. Buxencuc, c'est un très bon joueur. C'est un joueur, déjà, yelɛeb la Tunisie, yelɛeb la JSK, seg la JSK déjà. C'est un très, très bon joueur. Absolument. Iruḥ à l'équipe nationale. Ça veut dire, yesɛa des qualités, yezmer ad d-yefk un plus di la JSK. U l'avant-centre-agi ur t-nessin ara. Voilà, les Africains, nezmer kan ad d-nini, inchallah ad yenǧeḥ la JSK. Inchallah. Yeɛni wid d-iruḥen déjà, Burkina Faso, wid iruḥen déjà Diawara, yenǧeḥ la JSK. Et la buteur, même les supporters ḥemmlen-t et tout ça. Normalement ad yenǧeḥ. Inchallah ad yenǧeḥ, ɣef akken twalaɣ, icebbeḥ Rebbi ad iréussi. U inchallah ad nawi le titre aseggas-agi, championnat, de toute façon. Mazal, yeɛni, la JSK tezmer, tesɛa awal-is i championnat-agi, d'après les matchs ineggura-agi-ni, tezmer ad telɛeb ɣef championnat, tezmer ad tawi champion. Ih, dɣa ad k-steqsiɣ, Ɛli, Ɛli, ad k-steqsiɣ. Ɣef le match-agi contre Lemdeyya, amek i tettwaliḍ Lemdeyya, elle n'est pas très forte, hein, attan deg umkan wis 16 waqila, timliliyin-nnes tineggura merra texṣer-itent. Lemdeyya, donc, elle est deg umkan wis 16 s 14 tneqqiḍin, asmi le match amezwaru i turar la JSK, donc, deg uḥric l'aller, texdem match nul la JSK yid-s dinna di Lemdeyya. Donc, Lemdeyya texṣer tlata les matchs-ines ineggura, contre Biskra, sin yiswiyen ɣer yiwen di Biskra, texṣer deg unnar-is tlata yiswiyen ɣer yiwen zdat l'USMA, texṣer di Celɣum Lɛid sin yiswiyen ɣer ulac. Donc, voilà, Lemdeyya. De toute façon, D acu i twalaḍ deg-s, le match-agi-nni? De toute façon, Lemdeyya, walaɣ-tt, waqila dix matchs-agi-ines ineggura, ur terbiḥ ara aucun match. Tlata, ḥesbeɣ-d kan tlata, ufiɣ texṣer-iten i tlata. Voilà. Ouais. Les 10 matchs akk ineggura ur terbiḥ ara, texdem les matchs-nni ur texṣer, ulac wi terbeḥ deg-s. Donc, les 10 matchs akk ineggura i telɛeb. D'accord. Yeɛni, zemreɣ ad k-d-iniɣ ṣṣeḥ ad tt-nerbeḥ. Oui. Ẓer acuɣer. Parce que les joueurs tura uɣalen-d, ad uɣalen avec un moral yelha, parce que ad kecmen iṣurdiyen, ad ttwaxellṣen, déjà les promesses avant à la fin de l'année, tma, ad awin akk idrimen-nsen. La JSK. Voilà. Ad awin akk idrimen-nsen, parce que un joueur déjà, twalaḍ déjà, entre le match-nni Mouloudia et le match n Paradou, oui, il y a une grande différence. Twalaḍ ki leɛben le match n Paradou, leɛben abalu, leɛben mliḥ abalu. Oui. Tma ur rbiḥen akka 2-0, leɛben bien abalu. Acuɣer, tma tuci-ten, twalaḍ mi ara d-ilansi Qayal, acu ad ittixar avec Umara. Donc, tuci-ten lḥaǧa-nni, match-nni n Paradou, fkan-d ayen sɛan, leɛben. Donc, avec tura, tucin les salaires-nsen, avec les primes et tout ça. En plus, avec les sponsors akk d-yusan, les nouveaux joueurs. Kicebbi Rebbi, ad nerbeḥ avec un grand score contre Lemdeyya. Inchallah. U les premiers matchs, ad nerbeḥ. Tma ad k-d-iniɣ ṣṣeḥ, la phase retour-agi-nni, ad nwali JSK nniḍen. Inchallah. Akken nettwali, parce que c'est les moyens i yelɛben a Dda Muḥend direct. Lukan ur ẓriɣ ara d acu ad tesɛuḍ des meilleurs joueurs d'Algérie. Ma les joueurs, moralement, ur gerrzen ara. Ur ttwaxellaṣen ara, d ṣṣeḥ. Les moyens daxel le club, kan tesɛuḍ les Messi daxel l'équipe ad texṣer. Mais ma telliḍ bien, moral bien, kullec iḥu bien. Nekkini walaɣ la JSK, la deuxième tour-agi-nni, ma ikemmel akk bien, yeɛni les joueurs ttwaxellṣen, tleḥḥu la JSK bien, nruḥ mbaɛid, yara nexṣer le match, parce que acuɣer, nesɛa des bons défenseurs. Déjà, la phase aller, on est meilleur défense en Algérie, les champions. Markin-as tesɛa les buts, kan markin, jusqu'à marqué waqila 20 buts waqila. Une dernière question kan, Ɛli, Ɛli, bac ur nettezzi ara ɣef tlufa, ad nettruḥ directement, faut pas trop ad nehder ɣef yiwet lḥaǧa, nettezzi fell-as. Twalaḍ CRB ad as-ixelleṣ un vol spécial i l'entente de Sétif. D acu i twalaḍ di l'acte-akini n CRB pour Sétif? Lḥaǧa lɛali, bien sûr, lḥaǧa lɛali, yeɛni xedmen un très bon geste, xedmen CRB. Nutni yekfa-ten Rebbi akken qqaren, sɛan idrimen. Sṭif daɣen, c'est un grand club. Sṭif daɣen, c'est un grand club, am la JSK, c'est des clubs, normalement, même les grandes sociétés algériennes, un club comme la JSK, neɣ un club comme Sṭif, ma ruḥen ɣer l'Afrique, parce que après ma ruḥen ɣer l'Afrique, c'est autre chose. Drapeau Lezzayer i ttawin, donc. Voilà, normalement, akken t-id-nniɣ uqbel, normalement, ddewla d nettat ara iqablen timsal-akini. Neɣ xaṭi? Ah oui, normalement, ddewla, am akken d l'équipe nationale ay iruḥen ad telɛeb di l'Afrique. Parce que c'est des équipes déjà sɛant lɛiba di l'Afrique. Am la JSK twalaḍ ilindi truḥ avec une équipe simple, c'est pas des vedettes neɣ lḥaǧa, ḥeqren-tt akk i qawdi, tewweḍ finale. Yukan teḥra cciṭaḥ akken, ma tezmer ad d-tawi la coupe. Donc, Sṭif, JSK, ma ruḥet ɣer l'Afrique, ilaq ddewla ad ten-tɛawen, neɣ les sponsors, neɣ wid yesɛan des grandes sociétés en Algérie. C'est des équipes, ilaq ad tent-ɛawnen, axaṭer des équipes, d drapeau Lezzayer i ibedden dinna. C'est, voilà, après, un club JSK, isem-is Shabibat Lezzayer. I tuɣalin le public ar wennar umenzu n novembre, amek i tettwaliḍ keččini? Amek ara d-yeḍru? D lḥaǧa. Amek ara d-yeḍru? Lḥaǧa lɛali, ad d-yeḍru normal, ad kecmen wid ikecmen zik, ad kecmen de toute façon. Mačči, ẓriɣ ad d-iniɣ ṣṣeḥ, wigi i iheddren akka d widak qqaren boycott, ad nexdem, ad nfeɛ. Kina k-d-iniɣ, c'est pas des supporters de la JSK. Xaṭer kini, par exemple, ma s-iniɣ i un boycotté, je suis pas supporter de la JSK. Absolument. Ça veut dire, mačči d JSK i iḥemmel winna. Ur iḥemmel ara JSK, yesɛa les intérêts nniḍen. Donc, wid iruḥen, a Dda Muḥend, wid iruḥen, yezmer ad k-d-iniɣ ṣṣeḥ, ad ruḥen, wid iruḥen ass n lǧemɛa-agi-ni, yezmer ad twaliḍ waḥed cinq fois plus, ayen akka i d-demandé, 3000 waqila. 3000, ad twaliḍ cinq fois, ad twaliḍ même berra n stade, ad twaliḍ cinq fois plus ɣef wid ikecmen. Absolument. Ça veut dire, wid iḥemmlen JSK, ḥemmlen JSK, yettma, mačči d udmawen. Ur ssinen ara. Mačči d udmawen, nekkini, nekk JSK ssineɣ, ur ssineɣ ara personne, axaṭer parce que tura Mellal iruḥ, Yarican ad iruḥ, ad iruḥ wayeḍ diɣ ad iruḥ, ad iruḥ wayeḍ ad iruḥ, mais JSK ad teqqim, les supporters ad qqimen. Absolument. Donc, awufan wigi yeqqaren akka kini, ad inin kan, ad fken les idées iman-nsen kan, netta yebɣa ara ad yekcem, neɣ yebɣa ad iruḥ, yettruḥ ara netta. Mi tzemreḍ ara ad s-tiniḍ i yiwen boycott, ur ttruḥ ara ar stade, neɣ yernu ad d-ternuḍ ihdur-nni, mačči d argaz, wihin, wihin. Ça se dépasse, yiwen iruḥ ar JSK parce que iḥemmel-itt, c'est un club-ines, c'est un club de la région. Ḥemmleɣ ad ruḥeɣ, keččini truḥeḍ, neɣ ur truḥeḍ ara, ur d-tuqiɛ ara lmeɛna deg. Keččini ad ruḥeɣ, ur yi-d-teṭṭafeḍ ara keččini, neɣ ad yi-d-teṭṭef wayeḍ. Wid ay iruḥen, ncallah ad supportin JSK dans le calme, ad iɛeddi lmatch, ad nerbeḥ avec un grand score. Ncallah. C'est une fête pour la JSK, pour les sponsors akk ad d-yasen. Ncallah ad d-rnun wiyaḍ, les sponsors nniḍen. Oui. Ad neččar atriku-nni, ma s'il faut, ad nbeddel atriku, ad nuɣal ad nلعب s iqendyar, ad nلعب s iqendyar. Am sponsor. Ulac anda ad nernu. Bah oui. Akka sliɣ, yekteb-d yiwen, yenna-as waqila yeččur utriku-nni. Dɣa sliɣ-as, nɛamuc ad nkumandi iqendyar, iqendyar ad yawi, ad awin aṭas n sponsors. Ilaq ad sɣezfen. Ad sɣezfen atriku, oui. Imi yeččur, win axaṭer yewhem, yekteb, yexdem-d akken yiwen ukumentaire akken di Facebook, yenna-as atan yeččur utriku-agi, anda nernu wiyaḍ, axaṭer wa yernu-d wiyaḍ nniḍen merra. Après, ketbeɣ-as, nniɣ-as, nɛamuc Yarican ad yekwandi aqendur, ad leɛba s iqendyar. Non, non, ilaq s nnuba. La première mi-temps, d kra les sponsors, la deuxième mi-temps, les sponsors nniḍen. Il faut trouver une solution. Kan, ẓriɣ Dda Muḥend, awi-d kan ad d-ruḥ, di lawan. Voilà. Di lawan. Nini temsal deg idrimen, ad ceɣlen d ubalun, ad xedmen l'équipe bien. Voilà, voilà. Ara xedmen un beau spectacle. Voilà. Nekkini d aya ttmenniɣ, ttmenniɣ la JSK ad telḥu bien, les joueurs akk ad ttwaxelṣen, ulac aréclami, ulac wihin. Ad terbeḥ, d aya kan i ttmenniɣ i supporters. Absolument. Voilà. Tanemmirt a Dda Muḥend. Tanemmirt, tanemmirt-ik, merci beaucoup a Ɛli mi d-tekkiḍ yid-neɣ. Tanemmirt-ik. Voilà. Temsaw ɛla xir, sslam-iw d ameqqran akk ar din, ar tmurt n Lezzayer, ar tmurt n Leqbayel i merra. Tanemmirt-ik, ar tufat, aya, bqa ɛla xir. Ar tufat, bqa ɛla xir. Merci Ɛli i d-yekkan yid-neɣ di la Normandie. Tzemrem ad tessiwlem ma tebɣam ad d-tekkim, ad neṭṭef kra les appels, ass-akini ulac fell-as, c'est ad nawi f centre de formation akini, ad nawi f temlilit n Lemdeyya. Ad smektiɣ kan Docteur Djadjoua, amejjay neɣ le médecin en chef n la JSK, ixebber-d ussan-agi iɛeddan belli llan sin yimyuraren ad ɣiben akka tura waḥed n 15 yum ar 30 yum, amezwaru d Meddan, donc Meddan netta yenna-d ad iɣib i 20 ar 30 yum, Buḥkak diɣenni yenna-d i 15 ar 20 yum, Bumecra akked Ṭalaḥ yenna-d yezmer lḥal ad wejden i temlilit akini n Lemdeyya. Uqasi, Uqasi suspendu. Uqasi suspendu, ur d-yettekki ara di temlilit akini, malheureusement. D acu nwala jusqu'à présent mazal ur qualifiyen ara yimyuraren i d-tewwi la JSK, ama d Buxencuc, ama d Muḥemmed Lamin Walṭara akini, ama diɣenni d Suyad i d-yuqlen, ẓriɣ wi d-yessawlen, ur nwala ara, tzemreḍ ad d-tɛiwdeḍ, wi d-yessawalen. Donc, voilà, yella wi d-yessawalen, yettkupi, ur ẓriɣ ara acuɣef, dommage. Mačči, c'est pas de ma faute. Système ur d-yettɛedday ara l'appel-inek. Voilà, yettkupi. Donc, voilà d acu i nezmer ad t-id-nini uqbel kan ad nfak tadwilt, balak bɣiɣ ad d-awiɣ yiwen usali deg idles, bien sûr, idles, d asmekti, d asmekti tmettant n Mulud Mɛemmri, 33 iseggasen ayakini tura, ideg yewweḍ leɛfu Rebbi. Ilmend n waya, ad yili usmekti-ines deg wass n 26 ar arma d ass umenzu n meɣres, di les structures, amek i s-qqaren, les structures, la direction de la culture, neɣ, amek i s-qqaren, tanemhalt n yidles. Donc, les structures comme la Maison de la Culture, le théâtre régional, ad yili usmekti-ines dinna. Donc, ad ilint aṭas les activités. Ma tebɣam ad terzum, ad twalim leqdicat ara d-yettwaheggin i les centres culturels un peu partout. Ẓriɣ wi d-yessawalen, ad xeẓreɣ dagini wi yella ara, anwa d-yessawalen, ur ẓriɣ ara acuɣef. Ẓriɣ wi d-yessawalen akkagi, yugad ad d-iɛeddi, ur ẓriɣ ara acuɣef. Ur ẓriɣ acuɣef, je suis désolé. Donc, voilà. D aya kan i d-ḥawceɣ ass-akini, ad wen-iniɣ tanemmirt-nwen imi d-tekkam yid-neɣ, ad wen-iniɣ ǧǧiɣ-ken di lxir d lehna, ad nuɣal azekka ɣef leqdicat ara d-yilin nniḍen, kul ma yella-d kra ad d-neqqim yid-wen, ad t-id-nawi, voilà, ǧǧiɣ-ken di lxir d lehna, Ar tufat, voilà. Surfet-iyi, ad nlansi lmuziga-yina, dihina, akk d le générique. Voilà. Ça arrive. Ar tufat.